Hola, como puedes ver, hoy me encuentro en mi cocina. Hoy estaré haciendo una limpieza extrema a la pared ya que está muy cochambrosa. Acompáñame a hacerle una limpieza a toda esta pared. Te muestro más de cerca las gotas de grasa y manchas que tiene. Y cómo en la parte de arriba se está acumulando ya demasiada grasa. Ya estuve lavando los trastes. Lo primero que haré antes de empezar es guardar los trastes que ya he lavado. Ahora sí, despejaré mi encimera para trabajar a gusto. Así se ve el área despejada. Ahora sí, manos a la obra, y no sé qué me espera detrás de mi estufa.
reto la estufa.